10 995 азы дуне адӕм Чырысти райгуырды бон куы нысан кодтой, уӕд Цхинвалмӕ та гӕрзифтонгӕй ӕрбабырстой Гуырдзыстоны националон гварди, милици ӕмӕ сӕрмагонд ахӕстонӕй кӕй рауагътой, уыцы лӕгмартӕ. Ӕдӕппӕт 6000 фыдгӕнӕджы бацахстой горӕты административон бӕстыхӕйттӕ, рыхгӕдтой фӕндӕгтӕ ӕмӕ адӕмы мардтой тухӕнӕй. Уӕд нӕ адӕмы бахъуыд сӕхи бахъахъхъӕныны сӕр растадысты ӕмӕ цалдӕр бонмӕ горӕтӕй фӕтардтой знӕгты. Фӕлӕ уыдон ӕрбынат кодтой горӕтмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕуты ӕмӕ хъизӕмар кодтой ирон адӕмы. Уыдон Цхинвалмӕ куы рбабырстой, уӕд вандализмы акттӕ сарӕзтой паддзахадон драмон театры ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бӕстыхӕйтты, ныппырх кодтой Кады аллейӕйы хъайтарты бюсттӕ. Ныхмӕлӕуды фыццаг амӕттӕгтӕ систы Коцты Григори, Бӕгъиаты Вячеслав ӕмӕ Тассойты Инал. Ӕмӕ сӕ 12 январы кадимӕ бавӕрдтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты, уымӕн ӕмӕ горӕты уӕлмӕрдмӕ фӕндаг уыд ӕхгӕд. Уый фӕстӕ 1999 азы ноябры мӕй 1992 азы июлы Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн ирон адӕмӕй фӕмард 3000 адӕймагӕй фылдӕр. 300-йӕ фылдӕр фесӕфтысты бӕрӕгӕй ӕмӕ 40 000 адӕймагӕй фылдӕры та бахъуыд сӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ныууадзын ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм фӕлидзын. Гуырдзыйы къухӕй сыгъд ӕрцыдысты дӕсгай ирон хъӕутӕ. Ӕппӕт ацы хабӕрттӕ ирон адӕмы хъуыдыйы нӕ историйы ныууагътой арф фӕд ӕмӕ сын ферох кӕнӕн нӕй. Кокойты Анжела, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.